się podoba wręczenie medali. Aktywnie można spędzić ten czas. Bardzo fajnie to jest wszystko zorganizowane, fajna trasa. Nie za ambitna akurat dla każdego. Bardzo mi się podobały podbiegi pod górkę. Jak już z górki biegłem, to same mi się nogi ruszały. Na 800 metrów było trudno dojść. Ciężko się biegało ze względu na pogodę. Pogoda mocno doskwiera, ale daliśmy radę. Jest dosyć dużo chętnych, szczególnie na masaże łydek. Tutaj nie chodzi o rywalizację sportową, tylko o promowanie zdrowego trybu życia. My chcemy, żeby każdy, kto się zgłosił, dotarł do mety. Jesteśmy całą rodziną, z dziećmi, z żoną i oby takich imprez było jak najwięcej. Dzisiaj byliśmy przygotowani na około 2000, a okazuje się, że jest dużo więcej. Organizatorzy są zadowoleni z tak dużej ilości uczestników, bo to wielka frajda dla wszystkich. Było warto 5 lat temu rozpoczynać, faktycznie coraz więcej ludzi, co roku ten park staje się coraz bardziej kolorowy. Ja też biegam dla koszulek, tak? Już zgromadziłem 3 i się dzielę z żoną. Młodzież chodzi w tych koszulkach, pokazuje, że była na biegach. W rodzinny sposób, na sportowo można spędzić czas. Ten sport uczy, wychowuje, ale przede wszystkim bardzo fajna zabawa, że to się dzieje u nas w mieście. Zapraszamy na zawody w roku przyszłym. Mam nadzieję, że również będzie to wspaniała zabawa.